Ready belum? Ready. Oke, tunggu ya, Mami. Punya sesuatu buat Endu. I have something for you. Apa itu? Apa ini? Tara! Ini apa ini? Ini apa ini? Coba lihat, Endu. Itu ada gambarnya, fotonya siapa? Ryan. Ryan. Yay! Nih, Ryan Toys ya. Wow, Ryan World Toys tuh. Yeay! Endu happy? Endu happy? Happy. Coba dilihat, ini gambarnya, fotonya Ryan. Ryan. Iya. Gini nih, foto sama Ryan dulu. Ya, happy Endu? Happy. Tuh besar banget ya. Tunggu ya, boleh difoto gini. Nah, gini sambil gini. Ya, mukanya jangan ditutupin. Ya. Wow, gede banget, Duk. Wow, isinya apa ya? Isinya apa, Duk? Tahu nggak? Mainan? Mainan apa ya? Bagus. Bagus. Andu happy? Andu excited nggak? Excited. Mau dibuka? Ready nggak? Ready. Oke, Mami bantuin buka ya. Nanti Indu yang iniin ya. Dari sini nih, dari sini dulu. Mana ini bukaannya ya? Bukanya mana? Oh, sini nih. Ini bukanya. Nah, Indu tarik. Wow. Wow. Excited Indu? Dibantuin ya. Oh, masih ada ininya lagi nih. Isolasinya lagi nih. Tunggu dulu. Oh, ini lagi nih. Wow. Nih, Indu tarik ini. Wow, besar banget. Sekarang buka, bisa nggak? Ya. Wow, wow. Ada apanya, Nduk? Ada apanya ini? Ini ada fotonya Ryan nih. Bisa. Sini, mesti angkat sininya. Oh, ini juga diisolasi nih. Tunggu dulu ya, ini mesti dibuka gini nih. Bisa nggak? Bisa. Wow, ada banyak banget. Apa ini? Ini apa? Ada apa ya? Ini tunggu. Nih dihitung dulu. Ndu ada berapa? Oh, ini juga ada loh, Ndu. Nih. Wow. Apa itu? Wih, bagus banget ini, kayak pesawat ya, Ndu. Oh, drone. Wow, bagus banget. So excited banget ya. Oh, ini ada lampunya juga nih. Nih, ada lampu. Oh, gitu tuh. Tuh lampu. Wow, ini punya drone. Ininya gitu. Ini nggak bisa dipencet. Yang bisa dipencet cuma ini. Ini suara, ini lampu. Ini bisa puter-puter gini, tapi nggak bisa puter sendiri. Ini ada banyak banget nih. Ini isinya apa ya? Coba. Plastik, ada plastiknya. Ini ada berapa, Nduk? Dihitung, Nduk, isinya, Nduk. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Coba kita buka satu-satu ya. Iya. Ini coba buka satu ini dulu. Ini nih, Mami bantuin. Apa? Wanita. Apa ya dalamnya ya? Wanita. Nggak tahu Mami. Coba buka. Oh, jatuh. Apa itu? Wow. Coba buka. Coba buka. Bisa nggak? Wah, ini harus pakai gunting ya? Apa? Coba Mami buka pakai. Oh, bisa nggak? Wah, ini shark. Shark. Tapi ada apa ini? Apa itu ya? Apa? Itu coba Mami lihat deh. Ini nih, apanya ya ini ya? Apa sih ini bisa dipasang di situ nggak sih? Ini kayak mirip kayak fries. Oh, bisa naik situ ya, Dek? Apa ya? Naik keluar. Ini lucu banget. Sharknya lucu banget. Coba Mami lihat. Wah, lucu banget nih. Apa yang mami makan? Itu Kayak nggak tahu. fries. Iya, kayak fries ya. Coba buka. Buka ini. lagi. Coba ini bukaannya mana ya? Oh, Apa itu dalam? apa ya? Ayam. Nih. Dan tarik. Ya, jatuh lagi. Kok jatuh terus sih, Lu? Kambau. Apa itu? Kambau bukan. Hah? Ini kambau bukan? Kambau. Iya. Oh, Mami. Kambau. Kambau. Iya. Ya, jatuh mulu. Kambau. Kambau. Iya, lucu banget. Oh, apa sih Ada coba? pirate. Mirip ini ya, kayak pirate ya? Iya. Ini pakai ini. Kayak pirate ya? Air. Shark. Shark. Giant. Giant ice. Oh, giant eyes. Coba buka lagi satu. Coba buka lagi Apa satu. ini? Iya. Kosong. Itu tempatnya jatuh-jatuh. Ini Mami buka yang ketiga. Induk. Ada apa ya? Jatuh lagi. Oh, cuma stiker doang? Ada banyak ya stikernya. Coba buka stikernya. Buka di mana? Bisa nggak? Bisa. Ini. Oh, ada lemnya ini. Nih, stikernya coba tunjukin ke teman-teman. Stikernya apa aja? Nih, ada Ryan-nya nih, Profesor Ryan. Ini Wayan. Ryan ini ya, apa? Heroes ya, superhero. Jadi superhero. Ini Ryan-nya lagi minum orange juice. Sama Lucu ya. Ini apa nih? Ryan-nya lagi pakai apa nih? Smoke gini. Pakai apa? Coat. Mau buka lagi nggak? Coba. Bisa nggak? apa ya? Apa itu ya? Coba buka. Lu excited ya, Ndek? Iya. Iya. Gambar. Mami juga excited. Pengen tahu ini apa sih? Wayan. Ryan, bagus ya tempatnya ya. Wayan. Banyak banget loh. Nih duduk. Coba buka. Wow. Apa itu, Ndek? Wayan.
football. Mainnya gitu. Mainnya gimana, Dok? Coba lihat Mami. Aduh, jatuh lagi deh. Gitu. Ayo, coba buka ini. Buka lagi. Ini. Itu nggak ada, udah dibukakan yang itu. Tidak muter-muter. Dah. Terus buka lagi. Oke. Apa itu? Lu pengen tahu ya? Oh ya. Kita beli. Mm-mm. Wow. Oh itu kayak itu ya, Lu. Apa sih? Squishy ya? Iya. Kayak squishy ya? Oh, coin. Oh iya. Terus. Squishy-nya dulu. Buka, tarik. Bisa nggak? Polnya tuh. Halo, dah. Bisa nggak? Halo, dah. Susah. Susah, coba Mami lihat. Dah, bisa. Wow, apa itu, Nduk? Apa sih, Nduk? Lili. Slime ya? Iya. Coba buka. Nduk mau main slime? Iya. Beneran? Iya. Nanti bajunya kotor. Ini bisa dibuka nggak sih? Kayaknya nggak bisa deh, Nduk. Ini nggak bisa dibuka, cuma gitu doang, dipencet-pencet. Coba ini. Iya, oke, buka lagi ya. Ada apa kan? Ada apa ya? Nduk paling suka yang mana? Itu sama ini. Sama mana? Lumayan. Nggak bisa. Apa ya? Buka coba. Kuat banget. Wow, apa itu robot ya? Hah? Ini mainnya jadi apa sih? Oh iya iya jadi motor. Oh iya benar. Tunggu ya. Itu suka itu ya? Pilot ya? Ini udah mau buka nih. Kurang. Ini Nduk. Oh tapi kakinya belum pakai, belum pasang. Oh ini dapat trofinya, dapat pialanya tuh. Bisa dipegang. Harusnya bisa. Bisa dicoba. Mm-mm. Kakinya dipasang dulu. Loh, Bisa. kok badannya dicopot juga? Ya, copot semua deh. Ini bisa dipegang. Bisa? Bisa. Ditancepin sini, dipasang sini. Bisa nggak? Oh. Ayo. Kita yang terus. Ini tomato. Tomeo. Apa Nduk? Bekas ini. Satu lagi ya. Last one, Du. The last one, Du. Wow, asik banget. Bunyinya kayak beneran ya, Nduk? Untuk apa ya? Ya, taruh situ bisa kali. Apa? Oh, nggak bisa duduk, cuma berdiri doang. Cuma berdiri doang.
Dah, nih. Apa itu? Ryan lagi? Hah? Banyak banget Ryannya ya? Iya. Coba lihat, coba lihat. Ryan lagi kacamata. Iya. Ini deh. Wow, coba tunjukin teman-teman. Nih Ryannya bagus banget ya. Coba lihat, Mami lihat, Mami lihat. Wow, bagus banget. Apa ya? Apanya ya itu ya? Pistol bukan? Hah? Hah? Apa itu? Oh ini iya tuh tembakan ini laser gitu kali. Tembakannya ini Ryan. Senjatanya Ryan. Ini tahu Mak. Ini nggak usah aja deh. Nah Ryannya suruh duduk sini. Terus ini tahu sini. Ya boleh. Ini tahu sini. Mm-mm. Oh, jatuh. Kain sih. Ndu paling suka yang mana, Ndu? Ndu suka yang mana? Yang kos. Oh, Ndu suka yang itu? Kos kain. Terus mana lagi? Sama ini. Sama ini. Wah, semuanya dong. Wow. Ndu happy banget ya, Ndu. Excited nggak? Ndu? Ndu? Oi, Bisa excited. Ndu lagi sibuk mainan ini Ryan Toys. Wow, coba lihat tuh berdiri tuh Ryannya lucu banget. Ini bisa Oh. pegang. Hmm? Bisa. Ini bisa pegang ini. Bisa. Kita naik bus. Naik bus. Teman-teman, ini udah selesai teman-teman. Udah selesai nih unboxingnya, unboxing Ryan. Yang naik bus. Sekarang lu mau unboxing yang Mario Bros. Iya. Yang ini diberesin dulu ya, di clean up ya. Coba Mami mau lihat dulu ini disusun dulu. Itu dapatnya apa aja sih? Ini mau dibuka. Mau yang dibuka. Itu nggak bisa dibuka slime-nya. Bisa, bisa. Bisa. Nggak bisa ini. Du. Bisa, bisa. Ya nanti Mami buka Buka, ya. buka sayang. Tunggu dulu, Mami susun ini dulu. Nih kan gini, jadinya bisa lihat deh teman-teman. Nih, itu dapat apa aja ya? Nah, ini suruh berdiri sini. Nah, gini. Sana, Iya, ini gini di sini ya. Wow, ini ininya punya yang ini. Nih, trofinya punya yang ini. Terus ini fries-nya, fries kok punyanya si ini ya? Si Shark. sama enak. Itu sama ini, nah, bol. Ya, boleh lari-lari. Mbak, Bolanya jalan-jalan. Nah, ya. Ya, cepat. Nah, gini. Dah, coba pakai ini. kita Mami. Tunggu. Mami mau lihat sini nih, taruh sini. Gini. Nah, nih, lu udah dapat apa aja nih? Coba buka. Wow. Coba Terus ini buka, dapat Mami. stiker. Coba buka. Ya, nanti Mami buka ya. Harus pakai gunting. Ini, terus iya benar-benar itu nanti bisa ditempelin di itu tangannya dulu ya.
Ki kalau pakai ini stiker. Iya. Iya, iritasi ya kulitnya ya. Duh, ini dapetnya ini semua nih. Banyak banget ya. Aduh. Papa buka ini. Slime. Slime. Aduh, jatuh lagi, Nduk. So slimy. Mm-mm. This slimy. Bisa kin. Iya. Papa. Tunggu mami mau lihat. Wow, banyak banget tuh. Mainannya. Oke, Endu pamit dulu sama teman-teman. Nanti mami bukain. Bye bye. Bye-bye teman-teman. Besok lanjut lagi ya. Iya, nonton video Endu yang lain ya. Iya, ada yang lain ya. Bye-bye.